Lorsque nous adorons Dieu, peu importe l'endroit où nous nous trouvons, il est là parmi nous. Et il est là avec sa toute puissance qui empêche, qui interdit l'accès à l'ennemi, à cet environnement. C'est Dieu de gloire, il est merveilleux, il est glorieux. Donc, je vais tous nous inviter à prendre une bonne posture pour lui confier ses temps. Seigneur, tu es Dieu. Sois loué, sois élevé, sois magnifié. En ce soir où nous sommes rassemblés, Seigneur, afin de t'apporter, Seigneur, les louanges et les adorations, Seigneur, qui viennent de notre cœur, du plus profond de ce que nous sommes. Que tout honneur et gloire te revienne en ce soir. Nous venons célébrer ton saint nom, nous venons le magnifier, Jésus-Christ. Nous venons l'élever au-dessus de toute chose, au-dessus de toute la création, parce que ton nom, Jésus-Christ, a été élevé. Dieu t'a donné ce nom qui est au-dessus de toute la création. Alors en ce soir, nous sommes là pour louer ce nom merveilleux, pour te célébrer, pour magnifier ta grandeur, Seigneur Jésus-Christ, pour te dire que rien n'est comparable et que nous venons nous abandonner à toi. Nous venons avec nos cœurs sincères, pardon, pour te dire combien nous t'aimons, combien, Seigneur, nous te donnons cette place, la place du roi, la place du chef, la place des souverains. Place que nous ne voulons pas donner à aucun être humain ou à aucune activité ou à quoi que ce soit d'autre. En ce soir, c'est toi le roi. En ce soir, tu es les dieux que nous magnifions. Tu es ces dieux souverains que nous plaçons au-dessus de tout choix. Que ton honneur et gloire te reviennent, Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur, parce que tu es Dieu. Nous avons ainsi prié pour ce nom merveilleux, majestueux, le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et nous disons Amen. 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 Donc, nous allons rentrer dans le vif du sujet. Nous allons adorer notre Dieu. Et je vous demande à tout le monde de prendre cette posture en présence du roi, de roi, du Seigneur, du Seigneur. La chorale va nous accompagner. Adorons notre Dieu.